Sarangi ki holo puk to haki te pire ke kau mea koini. Ofa, o mo e fai fe. Kata kita to ki to ange. O stai ke tau kamata de tau po uria. Kata kita kau fine tarunga. Kau fine tarunga ko tau tari bene ke tau mai area ko asinga fo ma pis ko tau korohe ahoni. Talu ene more mo ne me area ko tau to ki fanongo ne ahoni ke me area pisi. Kai ilo bene alu ki fe. Malo ko ne ilo mai aho tuku e tau akapulu e ahoni. Eto e mo ui? Aku pergi mereka offer. Teke ke kamata tau polokalama ko whakahoko atu. Engari e putu-putu e tau taimi he whiawhini. Mo tolu ko kuiaha mo ta olunga. Motolo ko kuiaha mo whakaberevera he ahoni. Kataki whakahoko-hoko mai ki e lawa ke whakahoko-hoko rere e tau polokalama he whiawhini. Pau kuiaha mawhana, kuiaha taurunga whakakau ke whaiho mo whamiri pe ko tamasi wainga. Kataki o whakahoko-hoko mai. Pe tiki lawa mai ke tohi. Kata ke kau fine koni roto matai ka, koe ko te ungarere u fie mau koe mata u fie mau. Ka pau koe ke lawa hau mata au ia o alu he televisione, mare i koe ki ta whaaki na ke hanga o mere e tau mea. Vela matai ka, kata ki tokoni hake ke mea kona. Mau peho whakaifo, kata ki tuku atu ho mea rere. Whangu atu peko tau te piren tāna ke tau mei kawa. Te whailonga mai ka pākua o mai ngai whamiri kona te piri kona nai ke iawa. E tamatei? E tamatei koe. Tamatei ka aike mahino mea. E ka pae koe mo ui pa mo ui. Ka pae mate pia, eh? Kau dah bahagi kaki hak boleh. Todo
Kutau kito muli pepe te pire ua. Whangu atu na tolu kona koe ki te pire ua ko ia. Dos. Kata ke toko ni atu ki he te pire ua koe nā. Sai malo kata ke atu ko toko ni atu ki he te pire kona ku tobe tau te pire ua ka mukata ko toko ni atu ki ai kataki ko tau whakana whanofo koe ahoni ko au pa me kau tama ko uran mori koe Whakaongo mai kau whanawhanofo. Whaonga tupe koe motoro kona na toki au mai ko te piren tana ke tau mai kawa. Whakata ko tau whatongia he whiawhini.
Kataki famre more ko kauran mori ko na Ugesi whanau akapulu na me ngahi whanua kehe unau I hedi. Unau tokoni atu ki ai, kono o atu ki nau tolu ki ngai wheitu kona ke nau nofo ai. Kapai alu atu pa ke tari le fie maari e mo ai ho matake le rei. Pawia taha ku mei ha ko akapulu o ke matai kani ka we ke mau ha no fuanga to ai longa mai ka te au to ko ni ate fa na u no ave ko ka fitu ke no fo ki ai Te sina whailonga mai e te pirepe kua mau. Kataki ka kuia hao taurunga, whakahoko mai. mấy cái tàu mấy cà phê tàu malo con family mo dat pege kau polis fa kolo e fa teni ti kona ke holo kona wesiliana family mo kone mau be no set up pe mo me fa ko mai hango te pile kon da fa ko ke fa ko sone tua ke mau kone mau be ba mo me ma fa ko mai ka lawa kai ka fai to ni at ai kau tanga tau na pure e proklama a honi mau loloa ke fa ko e si mau au Sao có pha pha lang ni? Mua rồi. Lúa.
Kore atu ke whana waka pulu mo kataki mea mai ke mua ki heni. Whana waka pulu, whima o toke he kuape tau taimi. Whana waka pulu. Malo mo e la maria ho iki lei ai tonga koto o tatari fifia ki mo tau tu fetere ki mataika i he Hawaii. Kau waka pulu. Fu ma valo no su. Ko be na ke kau waka pulu, whima o toke ki he tafako sikoia o e katonga akapulu ai lolo halai valu global movement mai kakamasipa ai ko mataika ni pe funga tu fetere. Kaka ki tau whana pono whetainili. Kalama makehe koia koe ahoni. Aia koe awhanga tuku weni. Mahino pe foki koe hoko e tolu ko kamata ia ai polokalama. Ko mataika koe whika tolu ia i e whiauhi ko ia whakakatoa ai... Kataki mai komiti ai whana ka puru ki e whai koni. Katoa global movement. Motolu kona koe mātua kona neha mu whanau, kuange maa mu whanau. Maari e mai. Whana waka puru, kuange mai te mau toki hanga pe o... Oku whakahoka te whakahoka ni pe mi he funga tuftere pe mi mataika. Kataki tokoni mai... Hanga he komiti. Kau polisi ke whano whano po. Ai katoanga koe ahoni o polokai. Ai hala pure anga. A foi kolosi me koe pe mi tānea pe foki ki mangia. O kolosi koe ki wheletoa. Kai whakahoka katoanga koni i he loto hala pure anga. Mawhana pito ai kakai. Ka mo e kāinga koia o mataika i he katoanga koia ahoni pea mo mea mai pe i he ngalu ea i polokalama koia ko o si whotuutuu koe tau whanau akapulu koe aho ene vare ia tama pea koe aho ene ngahi ngā ue koia nai whakahoko e whanau ki wholoa mai whakino i kai ke whakahoko a whiau i akapulu i wawao whafuafua ke me tau e hongo fulu ko to foki mai ko ni ke to whakahoko ai whiahui tau ni na whiunga mai wike wanoa ai ko e whanau wa inga ni pe mi tonga eiki nau kau whataka mai pe mo e whanau koe mataika ai o nau whafonga i e timi koe mataika ai e wha tuki mua taha koe au e whiahui a koe e tuku ngā nungu nau iai ai e nau whikatolu koe whiahui foki ki e hau koe e whiahui ne iku mbahanga i whelotoi kei e kapteni pe mo e whamau
ai talanoa pe lolo halai valu ko e lolo pe halai valu ko ko ngai me ko ni nau lota vela mafana pe ke nau vai pe nau ko lau mali e sipoti ke ko e fika tolu en ko e timi ko ya Mataika pe a ihe time ta tapu foki ku mahino e tola he opito ko ka to ni ta faki lolo ka to nga e vai ko tuftere pe mo e kai nga ko mi tuf manu i he prokalama ko ia o e ahoni ko e whakatau kei ko e ahoni ko rei lua tauwha pe ko mei mau maari e mai kamataka ko e prokalama ko mau ngau e aki a whafuafua ki he kamata ko e prokalama ko fuahiwa e o mai a he whanau akapulua ki he asenita ko ia mau ngau e aki ko e fualotu ko ia o e ahoni pa mo e tāpukina mea tokoni ai o whahau ko ia whaiwhikau o Siriana tau taina ko ia Mataika ko semisi leo lea tari e whahau ko ia manusiu katoa ko e tau paanga ia karapu ko e ngahi lea whamata pe e ngai lea pa mo e tau alunga mawhana mai whanau wa inga iai pa mo e lea whakamalo e whahau ko ia he sea ko ia komite kapulu ko ofa he muri pe e tuk whahau ko lewa hiva tuku pa ko e lotu tuku ko ia katoa ngai ahoni e whahau ko ia miki manuika ko e whaiwhikau ia sia tonga o Mataika whahoa ko ia i he ahoni matunga hanga lelei a mere tupou pai a whewanga tariwakaola te mo te ulo ko ia mama hi e tua po ua tangi transport shipping me mei Amerika pe mo hiri au kaufusi pa mo e saini ha finance ko seri tua kalau whafonga ko ia o tangata o baba utahau no pe foki ki he kosipa pa mo pua tau kanave whamanata te foki whahau ko e fu hula lahi anai whakaosi ke fu hula katoa ngau hula whakao ko pei e pua tau kanave i he whiawhi ko ia malu fuko e paulia anai e whakao ko whakamalo e pe mo e ki he whanau mo e whakamakapuna ko ia Daniela pe mo Susana tau wha pe me Mataika i he toni i ko ia ka whakao ko hanga tonu e pe ni he ngalo ea ke lava e mamata mai ke ka inga ko ia me he ope pe foki ki tonga eiki mo a feita ke o whakako hanga tono te whakamatala ko ni pe mihe vai ko tu whtere pe koe mei Mataika ia ko e kau whakawhe ku whaihono whakanowhanofo mo mea mai pekei i he te pire mua ko e te pire ko ia o e hoi whakawhe ia i komiti ko ia nanau whalere ko ia tuna meni o whatonga e tuki ia seri tua kalau seri to kalau pe fokia tom papaya ia pe mo so sai piukala hiri au kaufusi pe mo ni filme mo tari vakala pe fokia kaufafa ka falang lang ke o ka tonga ko ia o ahoni ka ko ia ko ia ko ia tu ia mai no pe fokia ki mama lo himai kana ki o te hoha mai ke tamasi ka pulu ko tamasi pe me he tafara ke ko ia o malai ka ko si mau pe maopo ai pangai ko ia o i hono no i takai mo kita paki ya ha popo ai ai ha au he ai nga ko ia pe mi ha to ta ka puru me ai kata ki malo pe ki a mele tu po paia fa mai ki ua tangi transport shipping pa mo te ulo ko ia ma he tu po hiri au ka fusi kata ke ka puru ma mu heta o me saini ha finance seri to kalau pa tahano kata ke ka no pai lo ma mai mau ua ta kanave pamanata te pe hula ko nai whanau pa mo whakamokupuna ko ia o Daniela pe mo Susana tauwha. Ahi nihia, ngahi nautolung nautokol ni whawhoi tui mai, pe whoki ki ngahi whamiri, pe whoki ki tengi nautolu ko ia kulawa tokoni mai, ki ono whakahoko, hanga tonu atu, e prokalama ko ia o e auni, pe mei he lolo halai walu ia, pe mei vai ko tuftere, pe mei Mataika. Kamata foke ngahi katoanga, kamata ia Mataika ia honi nego ne osi pe ko ia va inga tonaki, ne ngahi timi ena nau kamata pena tolo he tonaki, ka we timi ko ia lolo paongo me tandea, poko rooster pa me tandea. Te tau kolosi he ke TJ, ka go me kamata ai katoanga, te toki atu anai e hingoa ko ia timi aga pulu, nga hingoa ngai timi, ka pe foke ke tonga ko ia, ngahi prokalama o tika ki au taki mai. Kada ki tau whanono fo whenga e toe ngā koina ke nau tangu tuko toa ki lalo.
So ya hata ke tu takai holo ko ke mana no fuanga. Hiki o ni maki o runga. Vai long amai ka pa mau, vai long amai ka pa mau. Vai long amai ka pa mau. Vai long amai ka pa mau. Sai kato aki montol ko ni tombo kita nguti bukilalo. Aku pick up deh. Aman. Oke. Aku mat. Sai tau kamata tapuki he afio ai o tua ho tau tonga. Poda puheni ki he kere o habeaturi. Poda puki a riumai. Kau ma potutere be Muhammad apure. Poda puheni ki he tangdai ki fai kau. Oi siasi wesiliana. Kai umai fai kau siasi tonga da taina. Pege fai kau siasi o tonga. Kau mai piso pe. Pege fai kau siasi konistituto ne. Kai umai fai kau Assembly of God. Ora bueni kia muri. Kau tandai ke fonwa. Ora bueni ki sea. Oi komiti akapuru. Oi patoa popo. Tom papaya. Kamao hoa. Kabehe ki he whanau e hoa koen. Kai uma e komiti. E wahe whanua wawau. Watapueni ki he asnat. Kama e whafunga. Hoa koen. Watapueni ki a Sesika. E Kaufneik. Pea e whatapu ki he sea e komiti sport e vai whanua matai ka. Watapueni ki he sea e komiti akapuru. Kau maa e kau maulakang. Watapueni ki he whai ako.
Kama e kapteni, ka bheki e whana wa inga he hoa koen. Matapa tu eni ke tangata i whanua. Kama e whiwhine i whanua. O matai ka he hoa koen. Matapa tu ke whisakoro. Awa tai whakatapu ke sola, pia moe bulangi, ta whakate fua i he kere kere o hawe aturi he hoa koen. Ka e tupe mua ke whakataula matu, ai ki polo kalama nou nou, ai malari, o ikuna, kai maa e whai whatongia, ai ki timi akapulu vai vai, ai kolo koen. Ke whakatau kei atu ai polo kalama o e efi afi koeni, pea kahiri ko ia, pea toki kamata rewa, e tau polo kalama. Koe uru aki, wahako atu ke ngai whamiri ko toa pei mataikani, na iai ho pusi aki, pene ai hao whakalahi whamiri, i whanau akapulu. Osko e ni ko ui ki nau tolu ke nau mea mai ki roto ki he, pea ke mea mai, e tamai pia moe whae, pia moe whanau, wa tō whawhine, e toko taha akapulu koe ni, o ave ki ho te pire, i he pipi. Ka koi ai, ke tau kamata aki ai polo kalama he whia whini, pakahiri pe ko ia, ku hoko hoko atu, e tau polo kalama. Kataki akapulu. Ko malawi foki a mene te pou pai a te vanga tari wakaola. Ko koe, Mo te ulu. na ke tohi ai toko taha koe ni, Ua tangitangi transport shipping mo molonai. mea ki roto ke tue. Hili au kua pusi pe mo e whenhea finance. Seri tua kalau, kua whaatanga no. Kosi pāna kua tau. Taha maa whasi, E te foki pai. a mea mai e whamiri koe ni, Ia langa mo Susana Kaupa. Paya pipi, fono pipi, moi whamiri, ko hota masi e ni, mea mai. Ko koe au na masi koe ni. Kada ki toto mai. Tasfeke. Hei muri taufa. Hei muri taufa. Hei muri. Pedi vai rea.
Moses Havea. Tevitari Sala. Magisi. Havea. Tahat. Stanley Sala. Iyo. Okay. Bakalo hen. Alo tahaneri kemene fae. Raymond. Halo. Tevita Eukariti. Bye. Mesake. Tevita. Toto wabetau taimi. Sai. Sai. Koi whanau whakaosi unu mai ki mo ke. Motu e. Koi whanau whakaosi. Whake atu ia bra mai kala pua mo tahai toko ua koe ni. Mo o mai taki atu apu ke fukumete koe mui koe. Ngota ma koe ni.
Hata me kalapu. Saya tahu kamu tak tahu ai. Mahfud. Ai lo tong a ko ke tani mo no i tau wa inga. Pa ke ngahi ma tu ko ye ngai pa ni na si ba he na ko. Tu aku yang tengah takon aku inasia kalapu. Ala mo me ke Ko fa malo aja ko ke ki a bere ko baya ko se van a San Paolo buat ang shipping. Pero ya ya ko si ba sa nga pa ni se di ko kala ba ta no ko si pa ko ta kana ko ulo ulo la ko ya ni pa na ko mo ko ya. Si San Paolo. Sai Fabawa watu ko toda hafra osi ko Stanley Risala me ba kiloto ke me ba family di o Stanley Stanley Tei Risala Tamate ka ai hape. Na wa mai ni ko nga fa mai ko no i pa na wa nga a ke pa pa sin pa fa ma te ke pele ko a pa ya se van a ka ka ola pa mo e te ulo ko pa ma so po ko u tang tang i transport shipping ke a mo polo nai pe pa ka ola ile o ka ku si ka wa sa nga pa ni se ri to kala mo ba ka no ko si pa mo ko ta na ve pe pa na ko mo ko na ko ya o Daniela mo si sa na pa Sai balo ko ne atu kia tau fae ko ni loto bukata ko me ai fukilalo tiga ke tabata tau puro kalama ko fifra fe yeni ai matai ka ko to pe ie ope kai uma tonga eiki abe ki baba urahi babe ke kina tolu ko to pe una fie mata ia ai puro kalama ko ni I aho ko ni kataki o kuheni ai live stream e tolu na ngau i matai kai aho ko ni fa fe ka pau ke fisio be mataki ai kataki o live fo ki he live stream tonga una heni ka uma ai tonga vision kai ko e paula moi latu kataki ka ke fisio ki ai mamata ki he programa aho ni pe a ko kina tolu kuheni ya kata ke makai ngako ni matai kani kaku ke fie pakahoko ke family ko ngahi live in te naulawa o mamata mai ki matai ka he hoa ko ni o pe ke mo ki falong o ibo ka kamata pe a ko fa fe he ni ai 5 kau o sia Wesiliana ke ne kamata hata ulotu e hoa ko ni para to ki hoko Amore more be ka tau talangofu age polokala mao e ahoni. Ore pe ke hua tu pe ha ve se taha ya himi e kamata ke tau lotu. E ki ko e o
fa au ko mana lolodo e anga lohivo ia i e kunga ianga ia e aku uvi e kukovi kotoa pe kotoa pe amen o tua mafi koe mauta mai tai ngata mo fai manawa o fai awhiona. Kei mafi pe aho awhio talu mei tuai. He koe mafi oku whakatou mafi. Oku ke mafi langina, pia ke mafi mama. Mau whamoni koe mafi koe au te ke lawa, e hataka langi pe hataka mama, o riua e mafi o e awhiona. Nā moe, se tesi whakaosi o i tangata, ko mate pia mohe tesi, nai kai tena lawa hamea. Oi whawhitai au toka i ho mauloto mo maulau maari. Oi mawhiko i ana ne taki maari e mai ki mautolu. O ke whakatu uta mau i he aho nai whai aho no hunuki. Nai hunuki pe ka mau, wholau pe he tahi nai hou. Whawhitai ko koe nai eiki waka, o mau i kuna i ai whatongi haa, pea ke whakahoko e mau amanaki i he aho whakoloa koeni. Mau whamooni koe mafi au e awhiana. Mafi koe au kuongo maria e aho, lau maria rei pe aho eiki. Malu pe hao pe ariu mai matua kau maa e whare amatabure. Whawhitai kure rei ai aha whakaolunga o tonga. Malu be hao ai e sea. Aki nau tolo ai komiti, wainga na nau whakatutu ai whatongia, o kuhinga i ai honi. Kau maa ki nau tolo koto a pe, kau whakalangi langi, mau kau whakataha he aho. Whawtai ku alolo ai whunga tuftere, he kuongo maari e aho, koi mafio e awhiana. Malu be hao ai komiti aga pulu e whunga tuftere, kau maasi i whanau wainga. Kau mau whia ke mau kau whakataha. Mo e pēteri a ke he whakawhetai ki he awhiana. Kau hi kofu whakakoloa ko whai maki mau tolu. Mau lawenga monu ai he aho. Hangai whawhonga mau tua kai aho e mono uinga. O kui kai ko ha mau whakahaha mea na mau lawa. O kui kai ko ha mau whakahaha mau mawhai. Peko whakahaha mau koloa ko teu e ao. Ka koe mau fia he whakaikuna e awhiana. Moki mau tolu. Tūngai e mau hopo. Tūngai e mau tau olunga. Tūngai e mau fia. He koe mafi o e awhiana. Nā ke taki maari e ki mau tolu. O whai ho mau whakaikuna. Mau loto atu lau maari e maa oni. Aere mai o whare i ati ki mau tolu. Whakaivia ki mau tolu ko haha mea te mau whai i he ahoni. Tu ke toka ringo ai merino ai awhiana. Pea re tai ho o wha. Pea hoko e mau whai whatongi ha ke langi i aho hua wha. Ngai whonga mai o tua. Ko eni ai ofa ko telu e he whonua. Ko uhi pe. Ko e mau fia he tare niti ai awhiana. Nā ke whaki mai ki si whanau. Pea tu ai komite wahai whanua wawau ke teke tare niti ko ia. Pea tu ngai ai whola o e ofa e aho koe. Tāpua ki mai ki nau tolu, ko toa pēna e whai ai teu. Whakamonu ia ki nau tolu mo nima ma whola au nau whai, e langi ia ai hohua wha. Ka ilo mea ia hau weki, pea tō mea ia mau inasi, whamalohi aki ia ho mau sino. Lawa ke ngahi whatongia ko toa pē, whai aki hofina ngalo, ia sisu Christ ko mau eiki. Amen. Whamalo ki he whaiwhikao e se Siciliana.
ai lot dele ku tau whanongoa i he fiaf koen. Kore atu ke hoko tai pe tau polo kalama ngari ape taimi pe a kokore heni ki he a taipaanga a e komite akapulu mataika ke mea mai o pai area taitari hoa koeni. Malo. Ko kore pe ke u whamalumalu atu e ngahi tawa whakatapu ko osi hono a whaki atu he whakatau kei oe katoanga whakahistoria ko ni ka e atamua mai motu ani ke whakahoko atu me heki komiti ki akapulo e whunga vai ko tufutere ha whafufunga i atu ai rea taritari mo e loto honga ia mo oni ia teki mautolu kotoa i he ahakoni. Koe ua ki pe ai whakahoha ai motuani e konga ua. Te ua ki whakahoka te rea taritari, ya kou kore pe hen ki MC, ke uto e puke ai pe whainga marie, koe uhi koe whatongia uki he motuani, ke whakakato atu ai pe ai whakamalo ia, mo e whakahonga me he komitini, ki he kāinga funga vai ko tufutere, tau te whito ki he otumuri, pea motonga eki foki. Ulaki pe whakamalo mo e taritari fia e ki komiti mo whanawa i ngā, ki he tangata eki ko wana wahe whanua wawau, neongo kaike ne mea mai ki he polo kalamani, ka koe whawhe whalangi ia, o e kātoanga, whahistoria o e ahakoni. Pea ku whawhawhungai mai pe he tangata eki, uhila tupou, ai tangata eki ko wana, ke ngā whatongia ko ia. Hono hoko pe e whakamalo lahi, mo e taritari fia, ki he kau tangata eki whaiwhe kau, kau maa muri risala, mo e kau tangata eki, pe aku o atu ai pe mo e taritari fia, ki he komiti akapulu, ai ana nau whakalere, ai katoanga whiauhi akapulu, o e lolo halai walu, Global Movement Rugby Tournament, o e Wawau Super 18. Ki he sea, tom whapaya, ka maa e whafofonga. So saya piukala, pia pehefoki ki he mau whafofonga, o e wahenga taha ono, ko seri tua kalau. Pia pehefoki ki he me mipa ko hiriau kaufusi, ko e mataika mooni peia, o ko atu e taritari fia ka teki mautolu komiti, e heki komiti masiva ko eni, ya peheke timi akapulu, o e funga vai ko tufutere. Kono o whakakatoa, o kore whamore atu ka teki mautolu, ai kau whakaafe hono kotoa pe, te ria na ato hataha, ha whakamatala hingoa, ko kore whamore atu. Whafofonga i atu he motuani, ai taritari fia, mi he sea e komiti, kau maae, kau me mi pā hono kotoa, aki mou tolu kotoa, na mou lava mai mi he tapa ke he o wawauni, ke tau kaunga whakataha, i he maalari, o kātoanga whakahistoria ko ni ke funga vai ko tufutere, taritari fia ki mou tolu, mo lota honga ia mo oni. Ko e rea taritaria ka u puke i pe whangamari e ko ni, ke whakahoko atu ha whakamalo, ki sia mau kainga funga vai ko tufutere, mi he oto muri nā foki. Ulaki pe whaingamari e ko ni ko whie tuku atu heni, ilo pe ngahi whangatangata o kia e tuunga ho tau whamamani lahi i he maka koni ko e ko vitahi wā. Kai kia ha whaingamari e ke mau lava mai, ke mau whakahaha atu e mau whakahonga ka teki mau tolu, i he ngahi ofa na mau whai mai ki he ki komitini, o tai maria e whanaua i ngā, i he tonameni whakahistoria ko ni. Ki he whanua lahi ki Amerika, o atu hene whakamalo ki a tai, ka maaho hoa te vita. Ki a tō tau ola sa mani, wiki sa mani, seone tu iwai manako fua, seona tane lawe mai, se fiela si, e risi mo tafuna tupou, mere tupou, mo whiao tari wakaola.
Ko ni ihi pe ni ka inga mau he motuani pe ko kore whamore more atu ke whanua lahi. Au kia hato no e komiti mo whamore more e ang mua ki mauto. Ki Australia, fie whaka watu ai honga ia e komiti ki a William Huila, Mila Yoti Havea, William Ofa, Langi Ila Wasi, Punong Latu, pe Moseo Neafu. Pea mo tolu kotoa i Australia, na mo tapa mai he ngai tokoni, ko atu heni, ai whakafufunga e te komiti, ai honga ia, i he ngahi ofa na mo fuhako mai. Ki Nusila, ki a Mariu, Moala, mo he ofo, pea mo rinta, whatongia ta ufa, kari loa toloa, mo sa ati pauta, Williami, tongia, Morisi wasi, tau kawe katoa, pea mo Kentucky, pea mo Fisa. Ko ki mo tolu e ni Nusila, mo mea mai pehe laivi, mau honga ia ke whamaloa tika te mo tolu, ko mo ngahi ofa nai whai mai ke he komiti. Ki Siapani, ki a Sifa Risala, Sione, lave mai, Samson Tua, pea mo Sione, Tui Tiunia, pea pehe foki, ki a Tevita Tatafu, ka kone hoko, ko e me mipa he timi aka pulu whafonua Siapani, ko o ato e whamalo ka mo tolu Siapani, i he ngahi tokoni ofa na mo whai mai. Ki ha moa, ki a huni moi moi, Meriki Ola Risala, Tevita Katoa, Filimone, ko ema wa enuku, Sela Latu, Wasi, mo whanau mo whakamopuna, atu pou, pea mo o tōtā ki ha moa, whafofonga e ata e whakamalo, mo e talitali whiawhia ki mautolu, mo mea mai he laivi, i he kātoanga o i ahakoni. Pēwho ki tonga tapu, ai whakamalo atu me komiti, ki a Lampeti Havea, Samuela Feke, Ifa mo Erisiwa whakatau mafi, Muri Risala, o Tiana, Tevita lame mai, Whea lame mai, Family Fifita ki Nukunuku, Rea Manakofua, Sesika, ka maa, a maata Losaki, mo family Losaki, he ngahi tokoni, mo ngahi tapa na mo whakahoko mai ka teki mautolu, o mau honga ia i ke whamalo atu ka teki mautolu. Pēwho ke whamalo atu, ki a fui moi moi, i he ngahi ofa, mo tokoni, mo poupou, na mo whakahoko mai, ke ki timi masiva, mo whakaofa koni. Ki Hawaii, i a mafua lave mai, mana puri wheiloaki, pēwhoki ki a laufori lātu, i ho mo ngai tokoni mai, me i Hawaii, ki he ki komiti, mo timi a kapulo e whunga vai ko tufutere. Koe whakaosi pē, maloa e motuani, neongo e toki whakakato atu he tangata ikisea komiti, koe whamalo atu ke he kainga i wawa ulahi. Ki e ofisakolo, la solo lamai. Kau tangata ik whaiwhe kau, sea komiti sipoti, surimuna, Palestine kalapu fiha amotaha, le lua taufa. Palestine kalapu mangawha, milimori havea. Ai kau tangata eki whaiwhe kau, si ngahi fofongai whae, ngahi fofongai tamai. Ai whanau, ai sola moe vulang, na mo tapa mai, o whakaivia e timi e funga mai ko tuftere, whakapaanga, whamea tokoni, ngahi koloa me ngahi ofa, o ku honga ia mo oni e motuani, ke whamalo atu ka teki mo tolu hono kotonga. Koe whakafuafua e whakaivea whakapaanga, pe koe paanga kes, na mo whaki mai ke heki komiti ko ni, o ku ihe paanga e tahakilu tolu mano. Makehe me ihe ni, koe ngahi whakaivea kehe, na mo whakahoko mai ke he komiti, ihe ngahi funga maka kehe kehe, o society e koloko mataika, me ihe lotu, o au ke ngahi kulupu tau lalanga, ngahi fufungai whae, ngahi kalapu kawatonga, o kui kai ke mau wha laua, homo ngahi ofa, mo tokoni ko ia. O ku whakafuafua komiti, ke ngahi ofa kotokotoa na mo whakahoko mai ke ki komiti o apulu ko ni,
ua tō e vaiua miliona I ho mongahi ofa ko ia. Whakafofonga I atu, ai talamonu ki he timi, ka maa e matai ka hono kotoa, au ana ngalo, ai timi e funga vai ko tuftere, I he hoko atu ko ni, levere vai malanga tuofa. Kore atu ke matai ka kotoa pe, ke ta whaia pas ki he rea tai tari o aho koe ni. Koe hoko atu e tau polo kala maa, a tāre vai mara e houa koe ni. Ko koe ke pie whai hao tālunga, pe a whahoko mai, ko koe ke pie whai hao rea, pe a ke whakahoko mai. Sai tamea, tāra wasi. Vela Madaika. Sai. Mukana ke o holo pe mo ilo papanlangi kamai ilo e fiaf ko ni kau kore pe mo hen ke to ta pe afasi ya ko kore hen ke kapten ni ko ai tim tau fafonua a matai ka ko ni ko ko spritaya ko me ma ka puru ofatoa pas kia ke kapten tutuku pe a mo ne ki whanau pa mono family ka hiri ni pe mo paho kore wa ai talunga ko ia kore ke ta mea ta ma pui pasi pa ka hiri ko ia pe a kore ka whatoa pa mo family pa ia re ba talunga Kayo kay lera ofa mo bini bala to kila.
Sai, malo. Bukan ako may ifukilalo. Sai. Pau ko atu he whana wakapuru. Ha, rea matau tolu ke hoa ko ni. Iyo, kol ke ufanga ngai talfata po ko na faki. Kaya tamo ki motuatuan ke fagi rea. Kaya kabenga rea ko e famalo ai pe. Tomo tu pe famalo mo fafta ke tamba hevani. Ko wi ko ne talamaha tamu yo tau te asia mai hota fa klo ko en. Ue famalo ate famalo ko ni ke matai ka ko tope. Ye kolope kau sponsor ate ne famalo lo to honga ia mo ni me te au tabe ke toenga e fanga toko e time kapulo e fanga tuftele. Ko wi ko ngahi ofa mengahi tokon ko tope na mo fakahau ko mai ko wi ko tau ki timi. Ate ne famalo ke ki motol ko tape fonu agon ko matai kai wawauni ko hui ko ngai ofa ko tape femia tokoni ko popo time wainga ate ne famalo ka tik motol ko lo peu hongere aya ke fa famalo kagu famalo lo to hunga ia mon ka tik motol talugu akapulo aku ko tokha gon ge timya mataika ko popo yo ke apito peya algo vai ngai tonga ka biga popo ofike tim go na mataika time go fa ko vai nga hang bawongo pe mau wivi lo tonga vai nga como kai la nge mo popo wange tafaki mau fi pe Aden famalo ke patoa global movement ko ige fai ko na fakako fai fa pito mau fe mau lava me mitong ne ube ko fana pe me matai ka mau fe la pito fai ko na fakako lava ke mau fakaha kai mau taleniti pe mo va me fanga toko ko ni fanga tuftele Tolpe famalo at pege komiti ko ngai ofa ko tope mo fa ko mai ka tik matol ko tope ka wainga fa ka malo lah ya ka tik motol kapati famalo pe wa ke wi ka hao ka ko fe ba pe mo tik motol me alere na ma me tournament ko ni ko hanga spot ko ni akapulu o fatata hai tau ki kolo hoko ya kapulu ko ame ke to fusime tau kolo ke tau mawa ongo fo fan tau faita hange pa mo tau mamahi mo tau ofa tau fonu kon ko mataika atme na ko fa mole ke kau popo ko tape mataika Kui ko kai ga usia tau mua ko na tau fenga kai. Ka ko maulele taha pe na mo fra ko. Fatang bege tamai mafi gene te fra fo mo. Pateu mo tape kina tik motol. Mo ngai ayang amea ko ngai ofa ko tape mo fa ko matik motol. Kako kolen ge fae ko ni hangale ke tuk mai le fa ngamali ko ma tawa ge fa ta ki fa muna fiaf ko ni tu afatu me fica ta fa mata fis ofat malo pas bagi ato havea tahaya ka wainga mo fa na tama mataika
na wai ngai tonga tap na mea mai ki punga tu ftere punga ki tau tolu I houa koni. Talunga ko te tau hoko atu ki ai. Ko e talunga ia a sea e komite haka puru ka tuku pe ki ono hoa ke pahoko atu e talunga ko ia. Malo. Kale pe ke hufanga I whaatap ko sa na whaki. Ka ta mai whanga malia ko ni mo ke whakahoko atu ki talunga ko ni. Ko wak bok tamasi ko malele mai me mataika le matua ha mo koa. Kako ya honi kosto ko to mau te mafoki mau aki koa te mahalo mui mak sawa mai mafanai ahon. Kayo pe malo. Ta mo bagi foi fasi fa ga fasi pe. Kada ki whakahoko mai talunga. Kahoko mai talunga. Sai, whamalo ki sea, o haimuri, ka wahangare, ka peki a to'o hawea. Ai whakahoko e whameite o e houa koen. Kore atu ki a to'a, ka maa family, mukatake hoko mai heni.
Toia hataha. Talunga ko ni ko somai ka te ako talunga pene tolu. Kung kita mea ke to tama da wifasi. Pa katak ka kuya ha talunga pa ko mai. Kore atu ke whakahoko mai tau tālunga. Sai, malo. Tau ho katen ki he. Rea pa me he. Tahai komite ka pulu. Ai. Watu wau. Pau ka to harea he hoa ko ni matau tolu. Kore ke ufanga ye talamaro e whanua. Ai tungu ke whakahawa ta whakamaro mo haki rea. O ta whakamaro tua. Aki mo utol ko tope mo umea mai ke kātoanga koiri. Tungu ke tomu whakatapu atu ke tupo ono. Koe hau e o tu tonga. Pehege no ho fanga kuini na naspau. Whakatapua tu ki ngai ha katoa pe whakatapua. Me pangai ko ini. Tumua ke whakafonga atu e ki komiti. Na uhinga e tau aroro heni e aho ko ini. O kore whamre more atu. Tumua ke ui atu e komiti ko ini. Kapau e ke lava mea mai ki loto. Mea ke pe ki o lunga ke mamata atu e kāinga. Haki mautoru. Ko se a komiti ko ni ko tom wha paia. O pas magiai. O hene ono whanga. Ko e tahine ha moa. Ko Amy. Paia.
O heni foki e whafofonga me he wharearea o tonga. Ko saia piukala. O heni maki konga si pe ko miti ko hiri au kaufusi. O heni hai ni te vuki. O ikai lava mai a kauhenga. Ka meheki alai puke. O hien mo koa au whangako asinate e tua kalau. Mataika. Koe ngā ue rahi whahe ki komiti koini. Nengo ngōrawa sio ki wawauni. Ko hua imai mei mamani. Ai paanga ko vai a he nima miliona. Lolo tonga e fu taimi koviti whainga tā koe ni. Ko iko ngā ue ki tō si koe ni. Yo kai ke ai harea wheunga ke whakamalo atu ko ki mo tolu. Ko iko ngā ue lahi kulawa ke mo whai. Ka inga mataika, o whalahi atu ko ki mo tolu. Whakamalo atu ko ki mo tolu. Wa inga re ta koe aho ene ula ki tau ai koe a mataika mo hai time ta. Nā whakaukau te tau wini ta tolo sila. O whakamalo ke tamaiki wa inga. Sio ke tau tua a toto atu, fou e ti toto atu. Pai de me a honi ko fie tuku ha whakamalo rahi ke si tamaiki. Una ulere mea wa inga he fonuani. Pai ki kore atu a i motolu me whakamanatu atu ke mo ilo. Ko uikeni mo uike kaha u ko ui e tau whakavahe. Ka nengo tau kehe me ngahi koro. Ka te tau toki whakataha heni o mahino. Pai wawao ki tau tolu mu loro a halai valu. Ka mo teu peki ai. Ko pau ke ui ate tau whakavahe. Tamai ki vai ngā. Mo te foki mai ki mataika. Pai mahina e nima ke mahina e ono me heni. Toi kamata e tau tuna meni ki tau kaha au. Oi hiki e pare ki tau kaha au e toi rahi ange. Meu bau. Whamalo atu ki mo tolu ko i koe langa whonua kulama ke tau whai. Ko tau sio peki he. Tokoni mai a muri he ngahi mea lahi ka ki tau tolu. Ko e tau mua e ngā ue koe ni. Ke pātolo ake tare niti e tau whanau. Pea ine pehe koe ke harea whiunga ke whamalo atu ki mo tolu. Pehe ke ngahi komiti ke he kotape mo ngahi kulupu, me ngahi karapu. Mo umate aki e tau tuna meni. Kaya ki tala noa ko fie whaka osi atu ki motoru ka ke furea loloa he kulahe kai proklama pa kubawe po uri. Ko taimi ngoe na iriwa i Amerika. Ai taulahi hono ua. Tanau foko tua fu maka whakamanatu i Okinawa. I olunga fu maka koe ni. Kaya asa kau soti a Amerika unau puke ha fuka. I lalo fu maka koe ni na tohi ai fo ilea koe ni. We sacrifice our todays because of our tomorrow. Ko te ngā ue kula ke tau whai, o tau langa whonua ke tupua ke tau whanau, mo tau whakamopuna, o hoko atu ai ngā ue rei kula ke tau whai. Kai ka harea whiunga ke oate hauani, ko ofarahi atu ki motoru, pe whakamalo atu ke whailau kula ke mo whai, o iau pehe ki rea whai, te mrewe malanga tau atu. Paspasi. Ora ke tamia ke tamata pas. Pea ka hiri pe ko ia pea hoko me tarunga ko ni ko a ofato a mono family. Whamalo de foki ki a mere tu po pai a whewanga tari wakaola pe mo te uolo koe mama e tua po. Ko e ua tangitangi transport and shipping. Hiri au ka fusi pe mo Samuel a mo Shanghai Finance. Sere tua kalau, ko shipa. E ko takana rena mo e whanau mo takamopuna koe a Daniela. Susana Taupa.
Sai tu ai pe ai o ke pa ko tau talunga. Ui ho timia ka pulu ko ko he mea. Ko ia. Sai te ke whahoko e tāronga koe ni ko mau he te pile he hoa koe ni ai ofa pea me ia sonatane lawe mai pea mo tawola samani i he hoa koe ni pea me Amerika koe paanga e wafi paski ai Malori toka mere te pou pai a te wanga tani taola mai ua tangtangi transport shipping i rea o ka fusu me saini haka seri kua klau whanau e tomo kuna koe taniela Marie te ofa Vale, mana talunga. Hoi. Better be on time. It's just
Malo. E whamalo he ni ki a ofa. Ki a ofa mana ko fua. E whakawerewela kona toki o si. Ka e whamoremore pe tā mea. Tai me pēha ki foi whasi mutu hena. Pakahiri pe ko ia patau toki hoko ate. Whamoremore pe ki whaonga tai pēha ki motolo toa pe. O ku whemau ke e whai haorea. Whamoremore ki whapaa mai ki a pe tau polokalama. O si pēha ngai minuti me hen patau toki hoko ate. Malo au pito. Pamalo de foke mele te po pai a whewanga tariwa kaola pe mo e te ulo koe mama tua po. Ua tangi transport shipping. Te foke kia hiri au ka fusi me Shiny Half Finance. Seri tua cloud au te hauno. Kosi papa mo pua tau kaname. Mo whanau mo whanau mo puna koia. O tania la pe mo Susana tau pa. I he toni i whakapanga koia. Te kono whakahoko hanga tonu atu o e whakahoa ko ni pe me. Wai ko tuku tere. Me matai ka rau. Sai pamalo atu o tui pe kuwawe po uri pe a whamaremore pe o holo pe o mo ilo ko miti ka ma e whapanglani ko talunga koni ku hoko ko talunga ia a tae masini pe mosione kai uma ate vita pe a mo sesika talunga koni pe pene anga ko talunga koni pe mo no whakarea ko re atu ki a Sefo Sakaria kai uma ho hoa ka maasi o ki whanau, ke mo mea mai ki roto. Kataki Sefo, ka uma hoa, a pe ki whanau. Mo kataka o mea mai ki roto. Honga ia e ki whamiri koeni i he vai nasi nai whai pe a whakoroa hano ki roto whare a ki a Sefo kai o maa no hoa pa pe ke ne ki whanau aho ni ku nau roto ke nau whai ia e ta'lunga i he aho koeni pe a koe koloa mo e ofa katoa i he aho koeni roto pe a e whamiri koeni ke fuaki kotoa ia pe a mea Sefo Sakaria kai umaa siono hoa kai pehe ke si whanau kore atu ke tā mea tā mai hapasi ai mau tamasi koe mau familia Taine ko Sesika ka mahasione Pafoma taine ko tae Amerika ka mahasione ka bege ka ngawe be si family no ka toa
Jessica. Sai pumau. Ko tala e talunga ko ni ko re atu ki a sefo ke mea mai ki mua ki he a sione. Hui kotoa ai mea kona ia sione ko mea ia au. Sefo omia e popoa ki pime atae, ka e uma sione pe ke family, a malo e wainga pe malo e tau lerei, a whakanaua na e whai, ki hoko koe koe tamsi anaua. Pe a kai ke hamia e mau au, wha ki he family ko ni me au, ko e ki katai kawa pe, ka uma e ki koroa koena, ke whai a ki ha tala noa, i he whoki a e wholau. Ko ia tā maa whasi, ko rea tue kau whamao popo atu e malae, kai ata ke hoko ate tau tālunga. Malo. Marie. Sai, pa malo atu, malo apito. Sai, tau hoko tai peke tālunga a mapu pe mo po hau. Kai ma e na kitamsi ko turiki hakau pe mo mose se havea. Mukadaki, hoko atu. Bawe tau tai niko pe peke tuku ko ne tuku ia.
Vela, makafisi ahoni. Sai tama fasia o mapu Eliesa, kai uma poa hau Eliesa, kai uma laukau, peki kapteni e timi ko turiki hakau, koina tamasi ia, kai uma a Moses e Havea. Karaki momea makiroto. Kohai koa. Ai talunga koe ai skeri. Patau ba ko. Ostenia paulea.